Lange mama le soifo mau le pa ia lo tātou tino, o le isi wha o poponga le o tala mai me tutupu I Sāmoa, o si mai e lau wha fonga. E le whilo inga lau tustala, ma le teitai o le tua ngai le aswana na whitu I le e palupe suli ai Dr. Sai lele malie le ngaoi. Na ia sau noa ai, mai ala lato whilo inga ma le fionga le tamai tai pāne mia, ma sui o le whātua tui le tua Sāmoa wa tasi. E whai lua atu ia inga, e mawhai ei ono lātu tū whātasi, e lango le lafo le whātua tuina, o le teite inga le fionga fia me, mai o le mafua angafoi, wālai o nau lātu lango ina, le maupo le lafo wa whātu, e le fionga la uli leo te apulate wafos instrument. O le lana mātou whelo I nei, mātou whelo I masui le fās, mātou whelo I foi fia me, wala mai fia me, mātou whelo I mai foi sui le fās. Le lau ta manino il fast a fai se lafo o le lafo io ngata sile leia mal mato lafo ma sai ne foi mato o le lafo fai fatas e ta mamma manisha me pa wale me ave le lafo mo wale ko e tal fia ngai mal fa vai fa mo pe fia me lua ave lo la malo le mata upu e fai ia il fai a wang I fa popose sima ya la velo mato ta ua ia firme a kalia le mato te unga le ya la no venga o ta ia fati no le laf ma te lona e ma fo fa fai alo ia lo fa ma venga a wa fai saune le fo kala le calor coupe e toi fai fo ina la fo lo winga a misi I e la vea il calor tope lo winga la fa sao le taimi o le tu ma se I fa tino ia fa vai wa nga se ala tu le wango ngi mo fa fika o tupu nei Au tā dia le whilo inga ale au tustala ma le teitei o le tua ngai. E ulu whale atu se tase sui mai le tu o le whātua tue le tua Sāmoa wa tase, le whionga le ngoa mtua ale vena ale, e whilo I atu le teitai le tua ngai, e whātala noa le mata opu lava le nei, au luma na I eile ilo ilonga o le lafo whātu, e le whonatanga ale pāle mene le so. O te lia e le malo New Zealand le tu I nāto ni whai longa, e whawhitai ai I lātou e se lia ma le tolu se fulu o tangata Samoa, e awhi e male au whai ngā ruenga le tinei mū, na whesoasoa ni atu e whaasawina so I fua, o le au waa o le mana wanui lea na maa ngoto I ngā te iano te fituala, e le tausangan tēnei. E le sao ninga mua na whaatino le tausangan te ruai, sa amana I e nai mata ngā ruenga nao whila lule nei ngā ruenga whesoaswani, ai o le amatanga o le vaiaso nei, watu I nā tuai ai lātou te to tasi, e amana I ama whaaftai elo lātou loto whesoaswani, mana ngā ruenga whita sa I umale manuia. O le taimi mua le sa amana I ai ia tanga luenga le malo, pe ila o le tanga luenga o leo, o ma whatpui e whapevo ila le tanga luenga whapetpulenga o tine mumpa la tu whapuse. Ia le taimi nei ia le sa te talo ia e amana ia ngā luenga, la whainga luenga teito tas. Le komisina o le pulenga o le tine mu, le tofa tanwasa petone maunga. Wa mahe asu e ngā al whanapaptonga le tine mua le atunu, e le afuanga o le mua le whale o se ainga I vai vase, le ana whaatama I e le awhila amatanga o le nei tausanga. O Yesu e ngā na whailo le whauru lungo le tine mua tanwasa petone maunga, e le I maua se isi mafuanga, tasi le tuolo le lifa I ai le su e ngā ma le masalonga, a le vaenga e su e le mafuanga wafi, o se tūlanga wha le tonu tau e le tise I o na waia, na alia e ai le mū, mai o se awanofo e whautua I na aile atu noo malongolongo pui li pea, e wha manatu le tūlanga o le mātala, e vaenga e o na tūla I mai ei se afi ma whaatama I se mauta, e le mata I tuwina leo ni me ti e lungo o ngā umu, ia iai se isi e nā te vaia,
o awhitusi mai leono maua e tamaiti ma whātupu se awhi o tuli namu ma ni mea whaitino e alu le ele tise e ngalo o na tape pe iei fwoi ni waia mō li po waia palaka mai maota ua lewa ma tele tausanga o atatau o na toi sui. Wa fesoasoani e le whalewhasala lau le PPC a Beritania e le whalapotonga po le Associate Aotearoa Sāmoa le Jaws e le seheleni e se furuma le lua afe pauni Beritania o le sili le malifas furua afe Tala Samoa o se lango sue whaadie le whainga pa anga e una ina le malosi ma ia mautu le lei o na whaatino ngā ruenga le Aotearoa le atunu mautu matuto tasi. O le fesoasoani o le awaiwai mai iona vaenga seheleni e whaatino inia awa onga e whaamalosia e le Associate Aotearoa ona ia le tūlanga le saolotonga i whaasalalonga o ni polo kalame mo le atina enga le Aotearoa le atunu ai maise leu na ia o reporti ma whaamtalanga tau whaasalalonga. O le presidente o le Associate le whaalapotonga le Aotearoa ia langi keresoma. Na ia whaaftaia le komisino le malo Beritania i Samoa na watani mai e fesoasoani le whaalapotonga i lona atina enga ma seini le malienga i le vao i tue lua. O tala ia mai Samoa whaamanwia tele le tua i fōwhanga i su tātua tino le nei aso whaasoifoia.